Аизара иалагаанӡа акультура ахан аҩныҵҟа иҩналоз рхыԥхьаӡараҿы Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача ахыбрақәа Урыстәыла аиҳабыра рыҭаразы аиқәышаҳаҭра иақәшаҳаҭым рхаҭарнакцәа ыҟан. Раԥхьа дара ахыбра рыҩналара мап ацәыркит амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Анаҩс уи азҵаара аҭыԥ ианықәырҵа, дара азал ашҟа инеит. Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа ҳазҭоу ашықәс фымзтәи русура аихшьаала ҟаҵо иазгәеиҭеит, адҵақәа шынагӡаз 106% инарыцны. 2021 шықәса иаҽҳарԥшуазар, араион абиуџьет иаланагалаз аԥара иацлеит 6 миллион мааҭ. Аслан Бараҭелиа иҳәеит, ауалафахәы ианаамҭоу зегьы ишырзыршәо, бжьаратәла уи иарҟьоит 10 000 мааҭ инарыцны. Иазгәеиҭеит араион аҿы игылоу 12 школ рхыбрақәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шаҭаху. Уажәазы аус руеит 5000-ҩык инарыцны араион ауааԥсыра. Усурҭада иаанхоит 4000-ҩык. Араион ақыҭақәа руак аҿы аргылара иаҿуп агәамеизгарҭа, аусурақәа хыркәшахоит иаарласны. Атуризм ахырхарҭа аганахьала амҩа ҿыцқәа аадыртуеит. Амала афымца лашара ахархәаразы еизырго аԥара ахыԥхьаӡара акыр имаҷуп, иҳәеит Аслан Бараҭелиа. 15 анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, анапхгара ҳаԥхьаҟа аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны араион ацхыраара азыҟаҵара ишазыхиоу. Те цифры, которые были приведены, они соответствуют действительности. Мы прекрасно понимаем, что в районе есть много нерешенных вопросов, и руководство района, и руководство Абхазии будут прилагать дополнительные усилия для того, чтобы их решить. Мы работаем над тем, чтобы в район были привлечены дополнительные инвестиции. Идет очень основательная работа, связанная с запуском Сухумского аэропорта. Сегодня там идут уже изыскательские работы, исследовательские работы. Проект подписан, на проектирование выделены деньги. И мы рассчитываем на то, что в 2024 году Сухумский аэропорт заработает. Знаете о том, что у нас большая проблема, связанная с твердыми бытовыми отходами. Она характерна для всех районов Республики Абхазия. В селе Кацикыт впервые строится полигон, который соответствует современным требованиям. Я на этом полигоне был недавно. Работы выполняются в соответствии с проектом, а финансирование идет в соответствии с графиком. И я надеюсь на то, что данные работы будут в срок завершены. И ряд других проектов в Гулрыпшском районе, которые должны быть реализованы в ближайшие 3 года. Мы рассчитываем на то, что в результате реализации данных проектов в районе будет создано дополнительно до 1000 рабочих мест. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иқәгылараҿ иазгәеиҭеит, ақыҭанхамҩа апроектқәа 58 аус шрыдыруло араион аҿы. Уи иабзоураны 85 гектар адгьыл аус адырулоит, усурҭа ҭыԥла еиқәыршәоуп 150-ҩык. Аихшьаалатә еизараҟны ицәырҵит Агәыӡера ҳаблан амшын ахықәан ишьҭоу аҭыԥ азҵаара. Араҟа џьоукы аԥсшьарҭа дҵак змоу ахыбра аргылара ргәы иҭоуп. Ари апроект ареспублика азакәанԥҵара иахьынӡақәшәо азы аусҭҵаара мҩаԥнагоит араион апрокуратура. Апрокурор излеиҳәаз ала, Агәыӡераа рызҵаара аҭак ҟалоит мчыбжьык ашьҭахь. Аизара иалахәыз анхаҩы адгьыл зцәаӷәо атракторқәа рыхәԥсазы аиҳабыра ирыдыркылоз ақәҵара аҭыԥқәак рҟны ишеилаго атәы иҳәеит. Џьара-џьара 5, 6, 10, 10 нызқь рҟынӡа иахьнеиуазгьы аан. Уи ара сара исҳәо здыруа, иахьа уажәраанӡа ицәаӷәо роуп. Имцәаӷәогьы ҟалахьеит, нас абнақәа хылиаахьеит адгьылқәа ишыжәдыруа. Вот, изыҟалеи абри аҩыза ҳәа азҵаара исҭоит сара аминистр сельского хозяйства. Уи аҭак ҟаиҵеит аминистр Беслан Џьапуа. Ҳара ахә иахьацлаз апалто, еиҳарак нас абри атракторқәа иҭарҭәо дизтопливо, абри инақәыршәаны, акомпенсациа ҳасабала атехника иҟаз, иалшаз ҟарҵеит, 3000 мааҭ ҳәа. Ҳара, нас, ишәасҳәоит, ҳара иҟаҳҵаз ақәҵара, ҳара ираҳҭаз анагӡара, аха атрактор неины аус ахьауа, арҭ зегьы-зегьы аӡәаӡәала ҳазырдыргылаӡом, иҟазар акәхап, ҳара ақыҭа аиҳабацәа ираҳҳәеит, араион аиҳабацәа ираҳҳәеит, дара МТС иҟазҵоз иашьҭан ԥсыхәа ахьынӡарымаз аилагарақәа уи зыхҟьаз иара ауаҩы нас, ԥсхыны атрактор иақәтәоу иоуп, атехника иақәтәоу иоуп, уи хәыҷык ҳзахылымԥшыз ҟалоит, уи сигналқәа ҳаман. Актив реизараҿ ишьҭыхын амҩадуқәеи ацҳақәеи рҭагылазаашьа, еилыркаарц рҭахын аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ианрылаго. Вы, наверное, знаете, как формируется инвестпрограмма и кем она финансируется. Есть вещи, которые находятся под нашим контролем, есть вопросы, решение которых зависит от российской стороны. Инвестпрограмма, которая реализуется в Абхазии на протяжении более чем 10 лет, она полностью финансируется Российской Федерацией. Конечно, эти деньги для нас очень важны. Они имеют для нашей экономики, для нашей социальной сферы принципиальнейшее значение. Но этих денег не хватает. Мы пытаемся соблюдать определённый паритет по районам, с тем, чтобы было некое выравнивание. Дороги в целом по стране, более чем 60% дорог нуждаются в капитальном ремонте. Ну и вот эти деньги, которые поступают в рамках инвестпрограммы, мы делим по районам, по населённым пунктам и так далее. Поэтому в программе 23-25 заложены определённые финансовые параметры. Их будет не хватать. Мы сами должны научиться зарабатывать деньги. Наша экономика нуждается совершенно в других деньгах. В экономику нашу необходимо вливать огромные суммы. Я хотел бы проинформировать, как складываются дела в плане сбора налогов в целом по стране. На 2022 год утверждён бюджет 11 миллиардов рублей. На 1 июля 2022 года выполнено 49%. Динамика роста по сравнению с первым полугодием 2021 года составила 132%. То есть мы в этом году собрали на 132% больше, чем по итогам полугодия прошлом. То есть на 1 миллиард 400 миллионов рублей больше. Но что касается 22-го года, план был 5 миллиардов 84 первое полугодие. Выполнили 5 867, на 783 миллиона больше, чем запланировано. И что самое важное в этой истории, все эти 783 миллиона в части собственных доходов. Это не увеличение российской помощи, которое было отражено в бюджете. Это деньги, которые мы собрали здесь, на территории Абхазии. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьеи ҳаԥхьаҟа арҿиареи рызҵаара шьҭыхын аизараҿы. Шәара шәоуп иахьа хырԥшьгас аҳәынҭқарра ахадараҿы ҳазхәаԥшуа. Ишәывагылоу ауаҩы аҷҷаҳәа аԥсшәа зҳәо нашәываргыланы, шәҩыџьагь ҳшәықәгәыӷуеит. Ҳара ҳхәыҷқәа аԥсшәа авторитет амамкәа, ишәҵароуп, ишәҳәароуп ҳәа амца ижьаны иаҳзааӡаӡом. Сара хаҭала хәба-фба ашкол драҩганы схәыҷы аԥсуа школ ахь дызгон аԥсшәа иҿысымхырц азыҳәан. Аԥсуа бызшәа ацхыраара иамаз ҳаазқәылаз аамҭа иацҳамҵазар, егьақәҳмырхаӡеит. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа шыуадаҩу еиԥшоуп егьырҭ апроблемақәагь шыуадаҩу. Ҳара иаҳӡбаз апроблемақәа ҳазиааиз глобально макьана егьыҟаӡам. Абра Гәылрыԥшь араион аҿы бжьымҩак ҟаҳҵазар, 22 мҩа нхеит иҟаҳамҵаз. Аха апроцесс ҳаҿыми? Ҩ-школк ҳаргылазар, 28 школ ргылатәуп. 10-ҩык рыхәшәтәра ҳахьӡазар, 30-ҩык ықәгылоуп аочеред ианаҳухәышәтәу ҳәа. Абри апроцесс иахьа инымҿасӡеит, нас иара аԥсуа бызшәа иаҿу иҭызҵаауа аспециалистцәагьы ҵыԥх аконференциа ыҟан ауниверситет аҿы. Урҭгьы аимак-аиҿак рыман, ишԥаҟаҳҵари убыс ҳбызшәа иҵегьы иӷәӷәахарц, иаҭахуи аԥсахра? Иаҳҳәап, са иахьынӡаздыруа, иҟоуп аҳәынҭқаррақәа рҿы рбызшәа убыс иазнеит наукала, убыс атехнологиақәа ыҟоуп, ирмарианы иддырҵо. Иҟоуп иара анаукала иҭҵаау, анаукала иҭҵаам абызшәа аԥеиԥшгьы иуӡом, уи бзиаӡангьы шәара ижәдыруа шәнапалатәуп. Убри азыҳәан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа аиҿкаара ҳаҿуп, сгәы иаанагоит, абри ашықәс анҵәамҭа ҟалаанӡа ишәаҳаратәы иҟоуп ажәабжь ас еиԥш ахеилак Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапаҵаҟа ишеиҿкаау, ҳазегьы абызшәа аус иаҿу ҳнапқәа еилаԥсаны, ҳаицхырааны ҳбызшәа аҭыгара азҵаара. Ҽа ҿырԥшыкгьы аазгар сҭахуп, шәышықәса инареиҳаны аԥхьа ауриацәа рҳәынҭқарра анеиҿыркаауаз, рбызшәа, иахьа ирымоу аҳәынҭқарра бызшәа здыруаз 2%-к ракәын иҟаз. Аха ишақәнагаз иазнеит, абри иахаҵгылеит, зегьы аҳәара иалагеит. Идырмариоит абызшәа, атехнологиақәа рхы иадырхәеит. Уи ҳахәаԥшыроуп, егьырҭ аҳәынҭқарраҿы азҵаарақәа абри апроблемақәа шыӡбаз. Ари са усызҵаауазар, аимак-аиҿакгьы ыҟоуп, аҵарауаа, апрофессорцәа ргәаанагарақәа ахьеиқәымшәогьы ыҟоуп. Иаҳа еиӷьу амҩа иқәлатәуп, убри ауп хәыҷык иҵегь иаҳԥырхагоу. Убри амҩа зегьы еиҿҵакны макьана иалҳамхӡац, аҵарадырра аспециалистцәа ирҳәо ажәа акны иҳамаӡам макьана. Аха абри Миқаел Иван ииҳәаз даара сгәы иахәеит, уи ҳахәаԥшуеит, уи ҩба-хԥа школ раҟан иԥыршәахьеит, алҵшәа бзиа рнаҭахьеит, убыс ҳахәаԥшны ԥхьаҟа ҳцап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Пицундатәи аҳәынҭқарратә дачаҿ игылоу ахыбрақәа Урыстәыла аиҳабыра рыҭара азҵаара анцәырҵызи, уи зинтә шьаҭас иамоу ртәы аизара иалахәыз рзеиҭаҳәара даналага, иара иажәа анагӡара алдмыршеит уи иақәшаҳаҭымыз рхаҭарнакцәа, дара аизара амҩаԥгара арегламент аилагара иалагеит. Абас ала Гәылрыԥшьааи Аԥсны Ахадеи ҭынч еицәажәаратә аҭагылазаашьа ҟарымҵеит. Џьансыхә Адлеиба амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа иарҳәеит, иара иаамҭа анааилак азҵаарақәа иҭиларц азы, аха уи ззеилымкааз ҟалеит. Анаҩс дықәгылеит аибашьра аветеран Ерцахә Адлеиба. Иара иҳәеит Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача ахыбрақәа Урыстәыла аиҳабыра рыҭаразы аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра аҭахуп ҳәа дахьадгылаз азы ихаҭарала зырҟәуа ахҳәаақәа рыҩра ишалагаз асоциалтә ҳадаҟьақәа рҿы. Уи акыр ацәажәарақәа ахылҵит. Анаҩс адәахьы идәылеибамгар амуит. Анаҩс аизара амҩаԥгара аанкылан. Даур Инаԥшьба, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.